mayambu taramna okchabuga loinana panthoi mangang na ikoknona khurumjari ngasi sumahau sagu mayam gidamakta yamna nungairaba funga wari ama amuk puduna lakjare wari asibu thabirakpana athawa mitei khunggang da pokjabi napi masa ama leirami napi masa ado yamna chammi momonta nokje magi momon minokna mipum khudingmak mabu nungsi mamingna macha thoi kawi macha thoi gi mache ama le mahak jagoi isai pamje mama mapagi I oibana noma mapa ibo halna macha thoida isa thoi ipagi nakta phamlu lawu nangbo aina haibudubu pamlabo pame baji nasidi mayum panthokre hojik aiga namaga na pamjaba jagoi isai se nangna mahut singadabani ko namaga aiga gi aningbase nangna thungalu koi pagi bema aikhoidi ngamkhidre ipani ikol koiraga thang charaga nangbu malemgi awangba thakta thawan mi chakum masu sithaba naidana nganduna leheningine baji maphamde kadai da tamdoino nang mama yaimana silaklage haibani aina so hangnarabani ibo halna magi nuksiraba machanupido jagoi isai tamphamda purami ibo hanna lambida ibema ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯀꯩ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯕꯣꯛ ꯈꯔ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯨꯀꯣ ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯥꯖꯤ ꯑꯐꯕ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯕꯣꯛ ꯆꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯐꯕ ꯀꯩꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯃꯥꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ibohalgi machado matam ichang changdana jagoi isai sinpha phaba ngamba achangba mahairoi ama oirami oja singna su yamna luna tawbirami nongmo oja samuna macha thoida asuk thuna haiba isa sidi imoinu thawgal hana khulangkha kahonki chahi 13 tamak mangairi othokna haikrene haha imoinu thawgal so tawhangani lohongbagi phamsak su ubigani aina macha thoidu oja samuna imoinu ira thaunigi thoram kayada bubirami lohongbagi thoram kayada su bubirami nongma macha thoigi mayumda phaijom setpa miyoi khara laklammi pungpena su yauri miyoi singdo ibohalga su hara hara wari sari mana su yamna pamjare sinfam su chanaba haibadu oire ibungo kari lamdane haiba jagoi isaigi thoram achauba ama tawgani haibado miyai janbi nupi amana mitai khul amadani pabung aikhoigi naki phajaba sing utpada angang singi so achauba thodang yauri yengba phajaba so makhoi gumbi inkhalakli bi singsina nupsiba hele nupa amana oh isa nupi do magi ojagi manakta chatkhri haiba phari adudi pabung aikhoi maga unaba amuka laksakhi ngasigidi chanaba tawraki asomna macha thoido mapalamgi mafam kaya kaya jagoi isaigi thawgal utpa chatlami chahi mari gi matongni nongma macha thoido lambida as ahibo jagoi so tamba chatoini asomdana mo isaigi ojana lakte yaroina mukauri ahi isase manga thoodi phagadabani hoida oja ani mak saudana ba nangba nangdaba thengaso chasilage khongna chatoisini aini yamna wadoisi macha thoido mabu isai tambiribo oja samugi manak yauri isadi leisabi su pharido maming leiba haibudu su oirabanina isai ka tamba lakpi khidene ha haha nangbo sor hornbaga sanglibro ha oja yamna wai to yengo sakse iroi malise khongka se tawrisi ado oja mase kanano oja samudu nga saidagi phakta tumina phamliba khamba kauba pakhang macharida yenglaga isai tamba laklibani kaino ma sunang dona haininglini kaino o aidi khangodre ngasi ta laklaga karaidagi khanglaga dage angaw biside o ibungse ngasi ta lairo o hai ngasi ta lakpadi nangni ne ma di ngasi ga thana ahum laksure lakpa nabung say khamba kaubani khamba nasal say macha thoi kaubani chonga amomni
Yom thakta tongaga adong khonga leibado yam manbani. Masakpudi nungsiina rasi leina phajakraba. Aduda chonga dongna khongjabagi wani. Macha thoido oja samuda mamon nokna yengjari. Samu su khambada yenglaga nokjari. Aduga macha thoida amuksu yenglaga laknari. Oja ngasigidi swaida tambalo shiladoiro. Aidi horen namidang phawba taunggesu yaibo. To amasigi wani. Masina yam chinjabasida. Oja yada tawrine. Piklingaidi oja hoida dum liidune. Hauzina leisabi phare. Adugi ikaijare haigedoi oirini natra ha. Adugi nate hairaga oja. Nang leisabi phadrigo. Haigi mitade piktruk pikna dum uiko. Khamba nasalse mamsilakdringai chalhankinaba tawrage. Chingyang karak ama phawgodoini. Mayum se chatpada. Oja ai thilamoso thilage. Thenbigano ai kijai. Khambado oja samuda yenglaga tumina lei. Nang horel ching phawbada kainaga chathokhrabadi kamai tawba ha. Macha thoido peri peri tawri. Macha thoigi maong ado khambadi nuksibana loire. Macha oja na phagi tawrini. Ngalingai sida chalhoro. Talle nahanwai imaga baziga halakpadasu kai amana chingkarak kauri hai. Kamai kauri hai no moina. Kai amana imaga baziga da kai thel kuma ira kabok chage kabok pira mo na kauri hai. Tu aina haidra. Hei ngonda di isai sakpa chatlurira. Isai saklamu hairakli kaiduna. Ihe adugibu horel kabok puraga loire kaino. Talle horen kabok charoi isai sakwa hairadi. Adu oiragana isai saktok piraga loire kaino. Jagoi saw hairaklaso jagoi sabiraga loire. Oja samudi nogli machado mayumna halakli. Mamsu haipet mamli. Kaino ngasi se yam thuna mami se. Haujikta namitho amaga thuna mangkhre. Ai chingkarak se pharoga chatpaki mi amata lao ai bayam phawda thinbiyo. Kadaino ngasagi kabok to kabok se aswaida thadoklam lasira. Macha thoido magi khawda hapa kabok to lokthokpaga chingani karaki mathaktagi kaina ngangbagi khonjel ama macha thoina takhibagumna tawki. Macha thoido kanna lauramlaga lambida longna haitharaga wanthakibagumna su tawi. Macha thoina wakhal tarakpada khambana macha thoido pamlaga chatli. Khambado macha thoida amuk su yengli. Macha thoiso khambana puribado kadaidano na ko yengli. Macha kiba pharabo. Karino ibung ngasaidi yamam hogdaine. Haujikna karigi namitho amino. Asuk gwangkraba chingani karaksida changadi kadaidagi namit udoino. Loina mambatabani. No yum yawdawra mali. Sidaidi khongna chaloko. Aidi changlaklarege ko. Macha thoido ingangakna khambada yenglamlaga mayumgi lerak sangphamda tumina changkhre. Khambasu macha thoida ngahak yenglamlaga hankre. Mayumda macha thoigi ngasigi waridu taraga mamaga mapagadi sitha nokli. Macha thoido matomda ando ibung khambado yam thuna mangki ko. Mana kai saraga laknai jalo. Ai sawgadore. Chingkhong karaki nakalda matam ikoi dribagi mamangda yumacha amasu tari. Yumduda hanuba amaga hanubi amaga sulairi. Namidang wairam amani hanubido chingmatagi ingkon macha amada pan kana khotli. Ngasidi pandum iromba chagi. Kadai pan mana hapam polangdo. Karino chingmatolda mangal ama uribasina. Mangal sidi anini ni he. Sa oigadoini. Chingda leiba sa oigadoribani. Lamai tattana thabadagi. Chingda leiba sa uba ngamludrabani. Mapuduna haujik phawba halaktribasibu kadomda chakriba jano. Hanubigi nupa hanubado chingmathake umarakta singkokthong ama makokta thonggatlaga. Huithau oigadoini. Haujik khonglaklibatho. Khara thuna kumtha hodaba yade. Natrabadi hanubido
Hanubado chingdagi thuna yangna kumtharakpaga hanubido makhada lepa ui. Sanaga amuk chathokpikhidana aba. Hoida, sibasu ngammaroidabasibu. Karamba sana chabigadoino. Ummaga kamthoroklagadabastibu. Phagi oiraso asengbagi sa kay kumlakpa tare. Ay thuna kumdaba yadre. Hanubado singthagdagi kumtharakpaga kay khongbagi makhol amuk tai. Somda macha thoiso isai tamba chatlo yadre. Ibema, aina phagi tawbanine. Kay leitabani nangbo. Leirena khalasu mi soktabani. Umang laigi laifom khudingi chatlaga. Lai khuramba. Taibang mi ngakpa kay oiramba suye. Jagoi isai tambado hayangdagi amuk chatloko. Bhaji, oja samugi manakta khamba kauba ibung amanani. Ay pamlaga lerak masil phawa pubirakpado. Aduga made adam hankre. Magaso amukta unabiyo. Hoy, unagi. Tasengbagidi naumaijing numit khudingi. Umang lai khuramba lakpa kay jawni. Pare. Angang sikihanbadi yawa nate. Naumaijing namit amani khamba na masa thoy thilaklibado. Maza, ngasidi ngansungali ada hanuba amaga hanubi amaga pan maidal tharibase. Asigi manakta changusiro. Masa thoy na yam harauna. Iyaye ibung changuse. Ay hana chele he. Masa thoy do hanuba hanubigi manakta kanna senthakre. Khamba su nokmi inaki. Moy anido hanuba hanubina pan maidal tharibadugi manakta phamli. Hanubina masa thoida. Kaya da nungshiriba masaknone. Ado, noy anina yum hanba matamda. Pangtheng-gano. Jingse huithau leibani. Masa thoide huithau palakpaduda kiba namuk loikre. Ibo, sa ani leibro. Kaisu lay haidudi. Andude ayumda halage. Isudombi kigano. Kaisu leibani. Adubu kay aduna. Huithau adubu senaribani. Ibo, kaiduna mi sadrise kaygino. Matam amada, ching karak asigi wangmada khundaba, khunja kharana. Kumgi singlokpada, chingmai ama, lamay thaki. Lamay chakpa maram aduna, huithaugi sagay tumna manghanki. Matam adudagi, huithau na khunja sing adubu, tumna hatke khankre. Kay adugisu, sagay na tay tumna, lamay aduna hatkre. Adubu kay haibasidi, taibang migilon kang basanido. Ima ka wangam libani, ipa ka wangam libani. Arapadagi hanubana. Kigano. Noy na kay adugi kabok thabiyo. Huithau aduna kay shutarok pangamoy. Ngasi phawba. Huithau aduna. Taibang mi amata sok pangamba nati. Somda ching mathagta. Zaw sanglaba huithau do ngarang nganglaga. Ngasidi. Taibang mi sangba kay zaw do udina. Kay zaw asi layriba makay. Aigi tabak thoram amata pangthokpa yaroy dawri. Kay asi karam na hatkani aina. Aigi laman singdaba yade. Ching karakta sangari thawri basi. Taibang mi di yawdina. Iroy anisi hatoklaga. Kay ado mapam sida layribra yengthoke. Huithau do sangari tamna hotana sensenkre mikup kharagi matungda iroi khongbagi makhol khamba masathoy amadi hanuba hanubi na tarami. Oza samugi yumdani oza samudo magi isai tamba lakpa mahairoi singda. Chumbran he tariba pausibo. Nongpok khulgi chingani karakta iroi ani kaijao amana sabikre haiba pau taribasibo. Angang amana oza kaina sabane haibani. Adubuni na aina haribase. Angang amana amuk. Nategeso, ako'y bazi na huithau lay hai. Nakalda angang amagi mapana. Ozabu, thay na jingyang ado nongpok khungi khunzasing na lamay thabadagi sa kay fanayam na sikrabani. Maldudagi hingaw ba sa kay singado. Matsindak tirak ba oirang basuye. Jing mandi pungkok labani na moiso apang bachinjak tirak ba masana tabani. Somda nongpok khungi khunzasing so kundinari. Kongi ahal koireng kauba mana. Iroido
ngarang laushan karubani mi yaudrabasу matomta chatpa pakhol thaba yaba iroini haibadi haujiki chawkhatlaba matamsidadi madugamba iroi anirak suna semgatpa awaba ma oigani maram asina sing ase sa tandaba yararoi taibang mi hinge hairabadi sa tanba tabani khul adugi khwaigi ahal oiraba hanuba amana madu tawba yadeko fattaba sa tanbada afaba sa kaya amagi hingbada akaiba oigadoribani noina sa tange hairibado mamangaigu lanmai thage hairiba natro mado anirak hana tawba yararoi matam kuirabagi tungda karigi huithau laba asina numidang ahing khudingi chingdolda khonglaga kaplibano haibado noi khangbra ha taibang miga mirol phaunadre haidunasu ka henba thabakti tawgumsi ching asida aikhoibu ngak sheliba kaijau amasu lairi haibase noi khangba yawbro ha noina madu hek tawrubada huithauda hena singnakhigani madugi saruk sa ado karamna themni khano khanabana sufagani awanglonggi ibohalgi machanupisu magi isai jagoigi lamda masak naiba isu ama oirakpa yabagi chang wangi isudo laikai khulna pukning amukta thaugatpisi magi yumda cheng hawai thinsi ngamlagade ching karak ado nongmaijing numit khudingi ngak senabisi maya maraktagi wakhal taba miyoi singnasu ahal oiraba nupa adugi wafam ado lumna laurami huithauna iroi sabagi paudo miwa oinarami mafam khuding makta henjinba wariga loinaba akiba wari oinarami laikai gi imung amadani nupi amana aidi angang nupi masado isa nupi gi punsi lai punsembagi phamsak isai neke khali oza samuda su hainarure aina nongpok khuludagi mafam sida honglaklaba matungni mahausa singyangdo mai thakiba thodok ama leiki tha ama hena chingsangdo mai saki hai madugi mahai oigadaurini haujik sa kai singna landarakpagi phibam laklibasi khul adugi nongpok nongchup phongna famdi chingkarak adu khaktani ataidi chingna pungkoi question bani khambagi mayumdani khambasu numitugi thodok aduna mama mapana mapal thowan khidrei khambagi mapa kondomna ibungo nang manglaga oja samun wabi gadabanati nang na hek thenbi ba chaliba nupi masaduna nang na phatanungda thoklaga wabi gadabanati baje saduna aikhoi thengnaraga ai khaklaga thamlamoi itomta sabasu mabuk thaloi kadai degi tariba paunu noina mafamdada kaina mi sakre hairiba paudubo mina hainarabadi asumba natro ha ibungo nang isai nongmai tambaga chatlaranu chak thangdolaga leirabani chatholurasi lao moi mapa lao kaidobagi somda ibohalgi yumdani kolgi miyai khara ibohalgi yumda famli macha thoidi ipa pakhana lepli isa na mai chumkhalakpa asida onthokpa laibak haibaduni mayam aigi angangse magi ojagi manakta matam khara thamjaruba yagadra khul asidadi isa se khakta mangairido masiguma sinfam masida mai khara pakpa ngamjaribase yai madu yai nomaijing namise huithau adubo ngak senba umang lagi laisang nomaijing ahing khuding yarek pakaido maduna aikhoi bu ngak shelingai isa se magi ojagida thindok ibema nangbu kari khalibage ha noi khak sida lai hodorabaji itomta adumak leidoiro leiroi khulgi mi mayam amana huithaudo tanri phawba nang ojagida leijaru baji so ada leibe yause ihe namadi kanaga lehaugadori badude nongmaijing numitni nongpo khungi khunjanu pa naha kharana masa thoigi manakta lai chawa kauba thangten paibana ha amana ibema ngasi aikhoina ahing tumbada mit uishinba ngamdribase mamangai phattaba toramba miyoi singi mahainani sa asidi amuk talabaso amuk halakani hatpasu pamde maramdi magi su imung leiram labadi maduna hena khudong thiba helakadoini
Magi lehabu masa singna sathiba helakani. Khura sa hatkano sana lan tarakpase yamna tamthi hai. Aduga hauzik singsida leiriba sa asina ekhoida kariso tarakpasu nate. Iroi ani khak hadoklambani. Bazi khura hoi lae. Phare phare nang loisinjarori bema. Hoi bazi. Namit chap yung batanjani masa thoido chingkarake angamba lambeduda tapna kakhalakli. Aduga masa thoigi nak yet singda nipana hat chama mukso thang ten pairaga mixingna singna khawang koidai leiduna yenglaga chali. Singani karake chingyang matol amada asawa sa ama urakta yangna chentharakhibagum khunja singna tai. Chawbana haina ha sing michengu khulai chena phibam jana payo. Karino ngasidi awanglom daso makharom daso makhol ama tawna upambi singse hai humna nomina. Ibe mama cha thoi nang kiba yade ko. Naha sing angang se haying phawbali silaga paisinba ngamloidaba phibam da ngak shelo. Masa thoi do matomta kaino nungthelda phataba sanang thoglakli base aigi lambi thatkano nanggal lamba ngambada tainaru cho. Ipali yaima chingkarake maikai ani sige uwa singse angakpo phibam amada nomlaga naksinnarakle. Haina hasa ta singdo maikai ani makta langsinaba sem sawhoi. Khutlai paiba singdo chingkarake maikai ani makta ta langsinge hek tawbaga kabok jaba chaw sanglaba kaijawdo chingkarake mathakto lalaga macha thoigi mathakta wangna chongki. Aduga nakal amadana amo chaw sanglaba huithaudo Singyang matagdagi kaijawdu tamna lagtana chongsilei. Thangta pairamba naha singdo atiya mathakta safukaina thengainariba sajaw aniduda maya karaga yengni. Masa thoiso sajaw anidona atiya mathakta chongsinnaraga chikhainaraga laimaida tarakpagi akanba safudana humdorakpa nuksituna masa thoi yauna khunja singdo laptapna chenthokni. Manglane mitta uriba sibo. Hoi thau asidi taibang mi taramuk chawina. Kai asidi iroi ahumuk chawna sangina. Hauzik makhoi ani se angamba maungda chikhainarido. Taibang mi ngak sheliba kai asidi hoi thau asina laksabagum tawrina. Kai asina hoi thaugi mangak samasida magi lawkraba mayasina umlaga haidatkrene. Hoi thaugi mangak samdagi khudeng haitharakle. Haina hasing chongani lamna thaidokna hoi. Hoi thau ase sibutari mayam hoi thau se amukta kanbiyo. Kai asina hoi thaugi mangak se lakpada yakhul masing khangdana hore. Hoi thau si magi makhong sina kai sida kausilaga masa nanthokna ba hotnare. Hoi thau se kai jawdagi nanthokle. Mayam do de hoi thau ado sizara sanomatagum harauna yengnari. Somda hoi thau na kai jawdu dagi masanan thokna ba chenge tawbaga kai jawdu na hoi thau gi mangak samdo tap launa laklaga umlaga chingthaklomda chinglaga pukhatkri. Khunja singdo kai duda harawu maong mataw phongdok na hauri. Khunja naha singdona masa thoibusu oja samugi mayum tamna thenbiramle. Masa thoiso oja gi manakta lehauri. Namidangni Maza thoido matomta phamungda karigino hoi thauduna taibang mi ekhoida amukta phawba sokpa sunatri. Aduga kaijawaduna hoi thawanobo tamthina sikhaibiraga khunja singna harauri base. Ai hauzik hoi thawado chingaduda thigani. Aduga mabo aina layengbigani. Ai hoi thawado thiba chale. Namidangda maza thoido oja samugi yumdagi domina tholaklaga hoi thau na soklaga leiramgadaba mafam adomda lona laklami. Masa thoido ching taba lambiromda lepaga aina lakli base ching karaki lambi yoraba jala. Amamba sida ai karimata uba ngamdre. Bazi na ngasai aigi khawsida makhet amadi hawkhibani. Masa thoido magi yaliba khawdu hummi. Sida yawre. Makhet se amukta churaga napi akangba khara phoiraga mainam oiraga chingkhong se karage. Masa thoido makhet hek chubaga magi hek mamangda kaijawdu kullaga mangonda yenglaga leirambadu ubada
ꯃꯆꯥꯊꯣꯏꯗꯣ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ 이몽ꯗ "ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ." "ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯅꯤ, ꯏꯁꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯔꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣꯏ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯅꯨꯕ, ꯃꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯎ." ꯍꯅꯨꯕꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯗꯣ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯊꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ "ꯍꯅꯨꯕ, ꯀꯕꯣꯛꯇꯣ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ? ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯋꯥꯟꯊꯔꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ꯫ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅꯣ ꯀꯩꯖꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯨꯌꯦꯡ ꯑꯁꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯁꯦ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨ, ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯏꯁꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯛ꯫ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤꯗꯣ ꯀꯩꯖꯥꯎꯕ꯫ ꯃꯤꯠꯇ ꯏꯆꯥ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯖꯥꯎꯕ, ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯀꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯤꯈꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯝꯒꯤ ꯁꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯏꯁꯨꯁꯤ ꯊꯥꯡꯁꯤꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯖꯥꯎꯕꯗ ꯄꯨꯍꯟꯁꯤ꯫ ꯀꯩꯖꯥꯎꯕ, 이봉아, ꯅꯪ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯇꯞꯅ ꯎꯝꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯄꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯀꯩꯖꯥꯎꯕꯗꯨ ꯒꯔ ꯒꯔ ꯉꯪꯂꯒ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯧꯅ ꯇꯤꯡꯂꯤ ꯌꯥꯡꯂꯤꯒꯗꯣ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥꯒꯗꯣ ꯍꯀꯥꯝ ꯆꯜꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯁꯥꯔꯦꯞꯇꯣ ꯍꯅꯨꯕꯒ ꯋꯥꯡꯕ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯊꯣꯏꯗꯣ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯅꯤ ꯃꯆꯥꯊꯣꯏꯗꯣ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯊꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯕ ꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯨꯏꯊꯧꯗꯨꯁꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯖꯥꯎꯕꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯆꯤꯈꯥꯏꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯆꯥꯊꯣꯏꯗꯣ ꯃꯇꯣꯝꯇ "ꯑꯩ ꯆꯤꯡꯁꯦ ꯀꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯥꯎꯁꯤꯗꯁꯨ 이보ꯒ 이보ꯒꯅ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯤꯡꯁꯦ ꯀꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯎ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯀꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯥ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯔꯒꯦ." ꯃꯆꯥꯊꯣꯏꯗꯣ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯍꯨꯏꯊꯧꯗꯣ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯥꯗꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ "ꯍꯅꯨꯕ, 이수ꯁꯦ ꯋꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯨꯏꯊꯧ ꯊꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯤꯁꯤ." ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯁꯦ ꯀꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ, 이수ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯒ ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯥꯃꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥꯊꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ? ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯧꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ? ꯈꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯗꯥꯏꯅꯦ ꯏꯁꯩ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯕ꯫ ꯈꯝꯕ, ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯎ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯈꯝꯕꯗ ꯃꯆꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯎꯗꯨꯅ 이보ꯒ 이보ꯒꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯨꯒꯦ꯫ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯤꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥ, ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯣꯖꯥ꯫ ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯝꯂꯝꯗꯅ ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯔꯛ ꯑꯅꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ? 이보ꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯦ, ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯂꯒꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯜꯂꯤꯅ, 이보ꯒ 이보ꯒꯁꯨ ꯎꯗꯦꯅ꯫ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇ ꯍꯅꯨꯕꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒ ꯃꯆꯥꯊꯣꯏꯒꯅ ꯍꯨꯏꯊꯧꯗꯣ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯖꯥꯎꯗꯣ ꯆꯤꯡꯊꯛꯀꯤ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯃꯗ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯄꯨ, ꯑꯩ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯁꯦ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯞꯂꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯃꯉꯛꯁꯝꯁꯦ ꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯅꯤꯌꯦ." "ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ, ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯨꯝꯂꯨꯒꯦ, ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ."
Hanubadu singkharomda amu senthakre. Hanubana mayum yorakpada khambadu makok pairaga phamlaga leirami. Somdana nokpa khulgi khunja singi marakta akiba kaya amasu yauri harabusu kaya ama yaunari. Aduga ibohalgi mayumdana amu ibohalgi nupina. Phareda afaba kaiduna phatraba hui thaudo hatokpirabadi. Mama siradi phaido karigumba hinglaga amuk tholaklabadi hena saukhiduna nongma ahing amada khunchei pungloi loisinba yabagi phibamni. Maram asinani ayuk nungthul numidang khaktana khunja singna hui thawado phanaba koithi thiribase. Namit nini humni hawkre macha thoido hui thawgi manakta phamlaga mayadada ising khaji khaji haibiri. Hui thawduna sauna ngangbaga macha thoina nungsina nanbiri. Ipo ibung khamba karakpa ubro? Yoruklani. Maadi ngasini ni humni se pumloi loi khai warabani. Adubu khambana nangse pamba malin ibema. Nangse mangkhre na thiba lakpa oigedoi ni magise. Khamba su ka khale. Ipo ai lai. Macha se sak se khare inbiyo nangi sajau se. Ado magi mit khuyeng se sauba maliko maya manakta ga phamgano. Ibung mana ikhoi masak khanglakani. Ikhoi namabo layeng biri khanglibani. Magi se ikhoi bu kiribani. Maramde masa se karimata leng mangamdre. Aduna ikhoi namase hatok biramgadra na kirini. He sajauba nang thuna pharoko se aina kokta nan biri se nang bu thuna phanabani. Hui thau sidi macha thoida yenglaga mapi tari ni bo. Mana nari ngaida hegi kaijawbado kauraga khangna halage. Thakhaya ma hawkre kaijawbado su hui thaugi manakta kulli. Hui thaudi kaijawbado ubada kibagi ngangli. Hui thauna he ngangbaga kaijawbana hui thaugi asokpada maraina he lekpirami. Nongma macha thoiga hanubaga hanubiga kaijawga hui thauga punna singthakta leiringai khambada chana thaknaba bora ama puraga tapna janglei. Masa noi khungi khunja chamu chani thang ten pairaga singse koshil haurini. Khara mana kakhala hobani. Kakhalaksano sitana changlaksano nangso mangsa chatkano ai hinakta leiyo. Hai mana nangi manakta phamlaga leithokrabadi aidi ipum thilani ne ha. Ipu aibu yumda hankhibada masa se ukhrasira khangdi. Hui thause yumda yohalurasira khangdi. Yaroi noi anisu aina yokladabani. Mina mangkhre khanjarasanu. Ibo aina noida leradi kaisiso ayu aibataba. Adu oiradi aigi kai amaga hui thausiga aduga mi amaga phangani. Khambada macha thoida yenglaga nokli. Somda khunja singsu moi marina leiriba maphamduda mi nokpagi makhol tai haiduna phong hekta jangsinnarakpaga kaijawbadudi mafam amada hotana chengkhre. Khunja singdi moi marigi manak hek yaubaga moi mayamdudi hoithaudu ubada angakpa ama oinakhre. Hauji hoithau layenglibasi khunja singnani aduga hoithauna leiriba asisu nongpo khundani. Macha thoigi mapa ibohalna Ivema nangdi sa asidi karam haina thiraga layenglamliba. Haujikti sa asi mapangal fanakale. Aikhoina sokwanan basu yare. Taibung miga sagona ba yarakle. Bazi sajau se haujikti aikhoiga loina tina ba yarabani. Laimina ba yarani. Tawoto iham nungsina gara gara nganglibase. Bazi size bazi namta pijause. Kadai ai pijage. Ai bema aina magi chana base inge tawbada maya se karine. Ngaiko khambaga naboka napugadi. Bazi khambaga iboka ipugadi adala eto. Ibok se khura chawbana poraga purakle. Khunja mayam amaso mapa masagi manakta huptana changlakle. Khambasa nongmi macha thoida yenglaga changlakli.
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯁꯤꯡꯅꯔꯝꯕ ꯍꯨꯏꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯖꯥꯎꯕꯅ ꯁꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯍꯨꯏꯊꯧꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯀꯩꯖꯥꯎꯕꯁꯨ ꯆꯤꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯍꯨꯏꯊꯧꯕꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯈꯨꯟꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯤꯡꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯀꯩꯖꯥꯎꯕꯗ ꯆꯤꯡꯌꯥꯡꯗ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯩꯅ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯉꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫